Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib aeg-ajalt natuke progeda. Me jõudsime oma rajaleide mänguga siis nii kaugele, et me saame rajaleidet liigutada ja ta jääb meil järgmises ruudus seisma. Me kirjutasime eraldi kontrolli funktsiooni, mis kontrollib, et rajaleide on jõudnud järgmisse ruutu ja selle järgi pidasime siis rajaleidja kinni ja seadsime tema kiiruse nulliks. Aga probleem on selles, et see kontrolli funktsioon ei tööta päris õigesti. Meil on siia hetkel sisse kirjutatud, et on neli kohta horisontaalsuunas ja neli kohta vertikaalsuunas, kus rajaleide võib seisma jääda, aga see kontroll töötab ainult 4x4 ruudu puhul, ruudustiku puhul. Me näiteks tahame teha ülesannet, kus ruudustik on suurem, näiteks 4x5. No ja paneme siis jälle selle programmi käima. Hakkame rajaleidet liigutama, siis näete, esimesed neli korda ta jääb ilusti seisma, aga viiendal korral ta enam seisma ei jää. Ja selge ka sellepärast, et me kontrollime ainult nelja kohta võimaliku peatuskohana. Me tahaksime siis kirjutada siia veel sappa, et noh, või see tegelase Y-koordinaat on ülaserv plus neli korda servapikkus. Noh, nii, nüüd me siis saame selle programmi õigesti tööle, eks ju? No, nii, hops, hops, hops. Jah, tõepoolest nüüd jääb rajaleide siin seisma. Aga me ei saa ometi niimoodi teha iga kord, kui meil tuleb uue suurusega mäng. Me ei taha teha niimoodi, et iga ruudustiku suuruse jaoks peaks meil olema eraldi uude ruutu jõudmise kontrollimise funktsioon. Ja seepärast ma kirjutan selles videos selle funksiooni natukene ümber, nii et ta töötab üldiselt igal juhul. Ja selleks analüüsime natukene selle funksiooni kuju. Ja noh, mida me siis kontrollime? Näiteks siis tegelas Y-koordinaadi puhul me kontrollime, et ta kas on 4x serv plus ülaserv või 3x serv plus ülaserv või 2x serv plus ülaserv või 1x serv plus ülaserv või 0x serv plus ülaserv. Et me tegelikult kontrollime, kas see tegelas Y-koordinaat on ülaserv plus mingisugune täisarv korda serva pikkust. Eks ju? Me ei taha seisma jääda, kui tegelase Y-koordinaat on näiteks ülaserv plus pool ruudu pikkust või poolteist ruudu pikkust. Me tahame jääda seisma siis, kui Y-koordinaat on jõudnud ülaservast serva pikkuse täisarv kordse kaugusele. Kuidas kontrollida seda, et see kordaja siin ees on täisarv? No, mõtleme, analüüsime natukene. Kirjutame siis siia, no, sisuliselt võrrandi, et tegelane Y on ülaserv plus mingisugune K korda serva pikkus ja me nüüd siis tahame kontrollida, et see võrdus kehtib nii, et see K on mingisugune täisarv. No, kirjutame seda võrrandit natukene ümber. See on siis samaväärne võrrandiga tegelane Y miinus. Ülaserv on K korda servapikkus ja see omakorda on siis samaväärne võrrandiga, et tegelane Y miinus ülaserv jagatud servapikkusega. Nii, jagatud servapikkusega on võrdne K-ga, kus K on täisarv. Nii, ja kuidas seda nüüd kontrollida? Selleks on olemas niisugune ilus trikk, et me mitte ei vaata lihtsalt selle jagatise väärtust, mis tekib suuruse tegelane Y-ülaserv jagamise servaga, vaid me vaatame, milline on jääk, mis selle jagamise juures tekib. See K, see jagamise tulemus, on täisarv parajasti siis, kui sellest jagamisest tekiv jääk on null. Ja jäägiga jagamise jaoks on JavaScriptis ja paljudes teistes keeltes ka olemas eraldi käsk. Ja seda jagamisel tekivat jääki tähistatakse protsendimärgiga. See on siis nüüd jääk, mis tekib suuruse tegelane Y miinus ülaserv jagamisel serva pikkusega. Ja me tahame öelda, et seda jääk ei ole, et see jagamine toimub täpselt, ehk siis me saame siia kirjutada, et see jääk on null. Niisiis, selle jagamise
tulemus on täisarv parajasti siis, kui jääk, mis sellel jagamisel jääb, on null. Ja see ongi see tingimus, mille me võime siia selle pika loogilise avaldise asemele kirjutada. Nii, kirjutame siis selle tingimuse siia sisse. Nii, ma kustutan selle võrrandi siit ka maha. Ja x-i puhul täpselt sama moodi. Noh, me siis ei arvuta mitte tegelase y-koordinaadi ülaserva vahelist kaugust, vaid tegelase x-koordinaadi ja vasaku serva vahelise kauguse serva pikkusega jagamisel tekivad jääki. Nii. Ja näete, meie roheline mull on ka õnnelik. Nii et seda siin tuleb siis nüüd lugeda niimoodi, et muutujale tegelane vertikaaljoonel antakse väärtuseks üks loogiline avaldis ja selle loogilise väärtuse avaldise määrab see võrdus. Ja see võrdus võrdleb siis omavahel jääki, mis tekib tegelase x-koordinaadi ja vasaku serva vahelise kauguse jagamisel serva pikkusega ja me võrdleme, kas see on null. Ja kui on, siis saab see muutuja omale väärtuseks true, ehk tõene, ja kui ei ole, siis false. Ja samamoodi siis tegelasega horisontaaljoonel, kus me siis võrdleme sama y-koordinaatide jaoks. Ja kui tegelane on siis nii horisontaaljoonel kui vertikaaljoonel, see tähendab, ta on jõudnud mingisugusesse nurka, mingisuguses ruudus, siis me selle loogilise avaldise, mis on siis nende kahe nii-öelda jaa tehte tulemusena saavutatud, et kehtib on, nii see on tõene, kui see on tõene, siis me anname funktsioonile välja väärtuse tõene ja kui üks nendest on väär, siis me anname funktsioonile väärtuseks väär. Ja kokkuvõttes me saame siis kontrolli, et kas tegelane on jõudnud mingisugusesse ruutu. No, proovime, kas see siis nüüd töötab õigesti. Ja tõepoolest, näete, me jäämegi nüüd seisma õige koha peal ja meil ei ole enam programmis kuskil sõltuvust sellest konkreetsest väljaku suurusest. Aga, nagu me nägime, probleem, näete, me jääme isegi väljaspool praegu seisma, õige koha peal. Aga nagu me nägime, probleem on see, et rajaleidja oskab minna väljapoole ruudustiku piire ja see on siis probleem, millega me tegeleme järgmises videos. Kohtumiseni!